pere ja kodu unejutud, unejutud . kolme sõbra unistus . Anne-Mai Runno . kuskil kaugel , kaugemal kui tähed ja kuu , on üks teistsugune maa . selle kauge maa rahvas on sõbralik ja soe , neil on juured mullas ja päised päikse poole kasvamas . selle maa lapsed on sama uudishimulikud nagu inimlapsed ja tunnevad huvi maailma vastu , millest neile rääkisid nende esivanemad salapärase maa vastu , kus elavad inimlapsed . ühel ilusal päeval jalutavad selle kauge maa kolm sõpra vaikides metsas , kuniks üks neist kõige pikem lausub . mina tahaksin väga , kasvõi korraks inimlast kohata . ta ohkab . teine sõber , ümmargune , asetab oma käe lohutavalt ta õlale ja noogutab mõistvalt . mina ka tahaks kui ainult , lausub kolmas . ta katkestab lause , et tõsta käbi enda eest ja siis jätkab . kui ainult teaks , kuidas inimlaste juurde minna . sõbrad jalutavad pead norus edasi . kõrvits , kõige suurem neist , tõstab aeg-ajalt tee pealt teest maha kukkunud käbilapsi , kes on suure tuulega männi otsast alla kukkunud . kaugemaa elanikud on väga hoolivad . kõrvits ei saa käbilastest hoolimatult niisama mööda rullida kõrvitsa kõrval kõnnib kurk . Neile mõlemale meeldivad päike , tuul , hommikukaste ja talvine puhkus ning nad on naabrid . Nende kõrval longib maasikas . nõnda unistades on sõbrad sattunud võlumetsa . milline imeline mets , ütleb kurk ümbrust vaadates . kõrvits vaatab samuti ringi ja näeb , kuidas putukad lendavad õielt õiele , jättes endast maha sätendava õietolmu rea ämbliku võrgus sillerdab hommikukaste tilga sees väike päikesekiir . hiire ema kogub lapsed kokku ja suigutab nad unelauluga hellalt lõunaunele . see mets on ilus ja turvaline , minu meelest võiksime siin veidi ringi vaadata , ütleb Kõrvits otsustavalt . sõbrad on nõus . võlu metsas peegelduv päike muutub üha eredamaks ja nende ees paljastub maja päikesekiired paitavad viivuks maja pinda ja seejärel peegelduvad kiirelt selle pinnalt metsa laiali . sõbrad on kaunist vaatest lummatud . maasika tähelepanu köidab maja keskel laiuv suur kollane uks ja ta koputab otsustavalt uksele . uks avaneb ja sõpru tuleb mahedal häälel tervitama , härra Kahvel . tere , ma ei oodanud külalisi . õigupoolest pole mul juba liiga kaua külalisi käinud . mul on hea meel teid kohata tulge edasi , ütleb ta . härra Kahvel näeb hämmingut kolme sõbra näos ja otsustab selgitusi jagada . see on kommivabrik , õieti pulgakommivabrik . siin valmistan ma inimlastele pulgakomme . kahjuks ei ole minu juurde ühtegi puuvilja ega marja viimasel ajal jõudnud . maasikas ei suuda uskuda , et härra Kahvel teab inimlastest ta küsib mitu küsimust inimlaste kohta ning saab teada , et nad on väga maiad pulgakommide järele . maasikas võtab seejärel julguse kokku ja küsib . härra Kahvel , kas mul oleks võimalik pulgakommiks saada ja inimlastega tutvuda ? härra Kahvel lööb rõõmust käsi kokku . hea Maasikas , see oleks mulle suur au . sõbrad on võimaluse üle väga elevil . maasikas teeb nii , nagu härra Kahvel teda õpetab esmalt võtab ta enda küljest mõned seemned ja asetab need purki . härra Kahvel tõstab purgi õrnalt kõrgesse riiulisse , kus on teistegi marjade , puuviljade seemned . seejärel kastab ta maasika üle sooja veega , mis uhub tema küljest sinna kleepunud männiokka . järgmiseks võtab maasikas oma rohelise peakatte ja viskab selle kõrge kaarega sõprade kätte hoiule . sõbrad ehvitavad rõõmsalt maasikale ja lubavad tema peakatet hoolega hoida härra Kahvel ulatab maasikale pika puidust varre . see on pulgakommipulk , seda kasutavad inimlapsed sinu hoidmiseks , seletab ta . hoia seda uhkusega . härra Kahvel lahkub korraks ruumist ning , kui ta tagasi tuleb , on tal kaasas läikiv , värviline ja krõbisev keep . maasikasilmad löövad särama . ma ei ole kunagi midagi nii ilusat näinud , kas see on mulle , õhkab ta härra kahvel asetab keebi õrnalt maasika õlkadele ja maasikapõsed õhetavad rõõmust . maasikas lehvitab sõpradele hüvastijatuks ja astub härra kahvli järel suure sinise ukse juurde . kui uksed avanevad , valgub tuppa ere päikesevalgus , mis peegeldab maasika sätendava keebi pealt päikesekilde üle terve toa . maasikas astub päikesevalgusesse ja enne veel , kui uksed sulguvad , kuulevad sõbrad maasikat hüüdmas , tulge ka , siin on nii ilus ja inimlapsed on võrratud . uskumatu , et maasikas kohtab päriselt inimlapsi , lausub kurk . Lähme meie ka , teeb kõrvits kurgile ettepaneku ja nad pöörduvad palvega härra kahvli poole . härra kahvel on sulgenud suure sinise ukse ning pöördub kurgi ja kõrvitsa poole , et kuulda täpsemalt nende soovi . kõrvitsa pulgakomm , küsib härra kahvel imestunult nagu selgub härra Kahvel jutust , ei tehta kõrvitsast ega kurgist pulgakomme . härra Kahvel ei oska sõpradele selgitada , miks tehakse pulgakomme vaid magusatest , palju suhkrut sisaldavatest puuviljadest ja marjadest . vist seetõttu , et pulgakomm on maiustus , mida jagatakse vaid tublidele ja abivalmistele lastele . kõrvitsatel ja kurkidel on inimlaste maailmas aga palju tähtsam ülesanne , Nende sees on eluks vajalikud vitamiinid , mis tuleb toimetada kõikidele inimlastele . eriti tähtsad on need lastele , kes vitamiinipuuduse tõttu teiste vastu viisakad ja abivalmid olla ei jaksa . kurki ja kõrvitsat kurvastas , et nemad pulgakommiks ei sobi . Nad lasid pea longu , tänasid härra kahvlit ja hakkasid suure kollase ukse poole kõndima . härra kahvel aga hüüdis kallid sõbrad , oodake . see , et teist pulgakomme teha ei saa , ei tähenda , et te inimlastega tutvuda ei tohiks . Te olete väga oodatud minu sõbra , preili Lusika ja Mister Noa vabrikutes . kõrvits ja kurk seisatasid . härra Kahvel andis neile juhised salati- ja supivabriku juurdejõudmiseks . sõbrad lehvitasid tänutäheks härra Kahvlile ning astusid võlumetsa . peas unistus kohata inimlapsi , võtsid nad suuna järgmise vabriku , ja uue seikluse poole .